Kentang mulu kan lu. Di situ jongkok. Nih. Oh, diisi. Itu isi air. Kurang. Ya, dah lama nih. Aduh, mana sumurnya jauh. Jauh gimana? Oh, berebutan sama nenek-nenek. Kok bisa? Iya, dengin gua. Waduh. Ku coba buka tutup nasi, banyak lauk untuk buka nanti. Ada ayam tulang lunak di sini. Bila beduk langsung gue beri. Kita pegang. Takut ayam lunaknya. Sebelum itu saksikan dahulu si Komeng Adu dan Ustadz Suki. Ayo Sidik, ha, masukin lagi Sidik, ha, ayo, ha, gimana? Oh, gue paksain loh. Oh. Semoga tambah banyak. Semoga tambah banyak. Wah, itu baru ayam namanya. Gitu, ya. Kamu saya ganti siapa namanya? Udah Sidik aja. Kan Ani udah bilang bang, kalau belum sembuh jangan keluar-keluar. Lalu udah keluar. Kenapa? Ayam diajak ngomong mending ayam beneran. Ya, kalau ayam tiruan tuh. Kita memiliki apapun, benda atau hewan atau binatang, itu bisa kita ajak ngobrol. Ini? Nah, emang makanya lo nggak paham. Siapa itu punya nama? Kita neng ini. Sidik. Tadinya dia punya ponakan, dipanggilnya Om. Om Roni. Kenapa jadi keluarga ada semua, Bang? Ah, keluarga ente dari mana? Sini kan bapak saya, Bang. Om Roni mas saya. Ah, masa emak ente cewek namanya Om? Allah. Nih, ayam saya lihat pinggir ya. Tuh merem. Nah, ayam apa mamat? Ayam, Bang. Kan dia kalau semakin dilus-lus semakin ngantuk. Alpiansah. Tahu namanya? Nah, ini juga baru ganti ya. Ganti apa? Tadinya namanya bukan Latif. Ayam nih, Bang. Ayam. Lu orang banyak semut nih. Ah, lu abang nongkrongnya salah kan kemari. Ah, gua nggak apa-apa. Ah. Lu aja. Mandi dah. Bang. Mandiin ayam mana, Bang? Enak aja lo. Ini aja mandi sendiri nih. Oh. Tuh, semut rang-rang. Orang pikir lu pohon jeruk nipis. Semut ada demen. Bang, ayo Bang, tolong Bang mandiin ayam mana, Bang? Kok gua mandiin? Ya, Abang nolongin, bantuin. Ayo ambilin air. Ane mau mandiin nih ayam. Lu kalau bukan tetangga lu. Lu suruh. Dulu, mandi pagi biar seger. Ya, seperti biasa. Sebelum mandi, ingat apa? Olahraga dulu. 1, 2. N1, N2, N1, N2. Nih. Emang mau berenang kan mau begituan? Waternya mana water? Masa kudu tayamum? Gajah mandi kayak abu. Ya, gajah. Ini gajah bukan? Bukan. Ya berarti nggak kayak abu. Iya, berarti kan pakai air. Olahraga dulu lo. Kandang mulu kan lo. Di situ jongkok. Nih. Oh, diisi. Itu isi air. Kurang. Wah, lama nih. Aduh, mana sumurnya jauh. Jauh gimana? Oh, berebutan sama nenek-nenek. Kok bisa? Iya, dening gua. Gua dorong aku bawa lari ke sumur. Kayak kain doang begitu. Aduh. Gayungnya mana? Semuanya aja gua dong. Gila lu ya. Iya, iya. Kalian. Ini gila lu ya. Plastik. Gua emut, gua lepein lo. Emang permen karet, Bang. Kita mandi kayak di hotelnya ya. Caranya? Enggak. Caranya? Ini baca pinggirnya. Nih. Nih, taruh situ. Taruh situ, ayam pegangin. Pegangin. Kayak di hotel. Maaf. Tuh. Ini lihat nih. Ini lihat. Tuh. Sudah mulai. Nih. Ya kan? Bener nggak? Ah? Shower to shower. Pencet dulu dong showernya. Kok nggak bisa dibesuit ayamnya? Besuit gimana? Diem lu, anteng-anteng baik, anteng-anteng aja. Diem, anteng-anteng aja. Dah. Dah, Bang. Dah. Ya kan? Kagak enak banget dah, kuping kalau kemasukan air. Gini, Bang. Jadi bolot. Wah, kebetulan ya ada ayam. Gua pinjem bulu ayam lu dong. Ngapain lu? Minta bulu ayam. Jangan sembarangan lu. Nih ayam dari eyang gua nih. Ayam muruk. Wow, ayam muruk tau nggak? Masih turun. Apa tuh? Lu kan suka di depan nih di diskotik. Nggak tahu, lu suka nongkrong di kota. Gua udah nggak tahan ini. Enggak. Sama nih tuh, lembut. Sama. Tuh. Ya, lembut ya. Enggak dulu ya. Apaan sih lu? Selembar doang, ini kuping udah kagak tahan nih. Nih, mat, nggak sembarangan. Masih turun darah biru ya, Bang. Iya, sih. Dulu kasih deh. Kasih pakai bulu belakang. Ini bulu belakang. Tapi jangan dicabut, udah. Jangan dicabut. Nih. Apa sih? Ya itu biar keluar airnya. Ini mah beli semuanya dong, aku juga kali. Ayam nelor apa itu? Bukan nelor, dia memang gitu, punya kelainan Pak Ustadz. Ini Pak Ustadz, kuping saya kemasukan air, kagak enak, jadi bolot. Jalan tuh, deng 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 begitu kagak enak. Jadi nggak bisa dengerin musik saya. Gimana? Tadi udah ada musik deng deng deng. Udah anti ambil bassnya aja. Mungkin udah takbiran tuh kuping. Deng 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 ya Pak Ustadz. Aduh, nggak enak Pak Ustadz tuh. Ini minta bulunya ya, Mamat nggak dikasih sama Adul. Katanya ini ayam kesayangan Pak Ustadz. Saya Pak Ustadz dari sebenarnya sih, sebenarnya selama nggak menyakiti boleh aja kasih Dul. Bukan Dul. Kalau selama nggak menyakiti. Turunannya. Tapi kalau dikasih Pak Ustadz otomatis kan dicabut bulunya masih. Turunannya Pak Ustadz, turunan ayam muruk dari eyang saya masih turun darah biru. Pak Ustadz. Nggak boleh, makanya rumah saya dong tuh. Makanya nggak bisa bikin marus Pak Ustadz, orang darahnya biru. Dan nanti ayamnya dimandiin sampai kedinginan begini kok. Mana dia? Ini. Oh dia yang memandiin. Aduh. Sama tuh medianya juga. Dia kalau mandi bareng Pak Ustadz. Kan baru jalan sekolah deh. Kedinginan ini. Ntar dijemur Pak Ustadz. Dijemur Pak Ustadz. Ngapain? Masya Allah. Ingat nggak dulu ada di zaman Nabi SAW waktu di Madinah, Nabi jalan, kemudian ada onta yang nyamperin Nabi. Kemudian onta itu nangis dan ngadu. Subhanallah. Kemudian Rasulullah SAW bilang, ini punya siapa? Liman hadal jamal, liman hadal jamal. Onta ini punya siapa? Ya si Jamal kan tadi manggil. Jamal itu onta. Oh, Jamal. Arabnya. Kalau yang si Jamal itu Jamal, itu artinya Jamal bagus. Tapi kalau Jamal pendek itu onta. Oh, Jamal panjang bagus. Jamal panjang. Kemudian berlarilah seorang Ansor pemuda bilang, Li ya Rasulullah, itu punya saya. Ya. S4. S2 dokter. Ansor tuh artinya orang yang memang penduduk asli tinggal di Madinah. Oh, Ansor namanya. Iya, kalau Nabi kan bersama muhajirin datang dari Mekah. Ya kan? Kemudian Rasulullah bilang, "Ala tattaqillah fi hadhil bahimah allati mallakakallahu iyyaha." Kenapa kamu tidak bertakwa kepada Allah dalam urusan binatang ini? Fa innahu syaka ilayya. Karena dia tadi baru aja ngadu sama aku. Annaka tuji'uhu wa